Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Tunia thusim ina ngai diu chu ahile, kei neimil tah jongle Boisen khankho ding hin gel temo kiti isopipau Crosby Haokip in ahin sut thusim ngainom umtah khat ahi. Tun aman ahin sut bangbangin ana ngaikhom kit tau hite. Nao, nahinkho lhungkei in namai a namitlhi lungpon tin, nagentheina ding kabol lou ding ahi, chule kei henu jong ateh tan, hijeh a chun lungtup molso tahite, tia kalungset pen Gogouvin eihin jol a chun, lungset dihtah ahipou le katin kanoppeh in, lungtup molsopi dinga chun akom kana jon tan ahi. Chule niseh le kakoma agentheina ho le kei eingaina ho asei in, eikineppina ho asei in, chujongle achunnu toh jong eikihousah jingin ahi. Hijeh a chun amani nucha kalungset in, achunnu gentheina asei jeh a chun kalai anan, eijolna banga chun akom kana jon tan ahi. Ahin, kakichen masang lhon a chun ka inkoten kakingaina lhon chu eiphoh un, kadongmapa phatlou dan asei un ahile, ka inkote chunga kana lunghang jin ahi. Chule keiman ka inkote koma kasei chu, Henu, leiset a koiba alhing jou kium ding ham? Ka u Gou aphat talou jongle keiman kakisem phat ding hi chu me katin, ka inkote kalethuh jou jin ahi. Ka u Gou a dinga dettah kapan phat a chun ka inkoten jong, Pathen phatsah sah hitahen atiuvin, avel a chun eiphoh tapouvin ahi. Kakilungsetna lhon bang a chun lungtup kahin molso lhon tan, nupa chu kahung hi lhon tan ahi. Henge, amaho vang insung hahsa tahte chu ahiuve, hijongle keiman vang lunglhah dainan kaneipon, keima insung ahin, keiman kasem loule koin asem ding ham katin, kajo chan a chun pan kahin la tan ahi. Chapang cha jinei kahin, hiche kum chu 2013 ahi nalai e. Kakichen lhon kal kum khat tobang chu boilouva chun insung chu kasemkhom lhon e. Ahinlah vangset umtah chun kajipan dongma ahin neitai. Sun le nungah khat ina ahung jin, kei chun aloiho hinah ta kana ti. Nupa kikah a kiginmoto kiti hi kajah nomlou pen khat ahijeh a chun kajipan dongma anei ding chu kanep phapoi. Chule lunglen lasah lama ahung kipe tan, loi le pai ahin hou tan ahi. Ani ani a chun aloiho ina ahung um tan, ahin kin vang ima in kana gelpon, kin le dong tampi ana hinte katin, katehpi toh kaumkhom poule lungmong jing chu kana hi. Pathen lungset jal a chun chanu melhoi tah khat kahin nei lhon tan, amel deidei aume. Chanu khat kahin lhon chu insung mi akipah thei uvin, kei din jong kithang-at aume. Ahinlah kajipa vang insung don talouva kholgam a apot phat a chun kalung anom tapon ahi. Hijongle ima kasei nompon, kisei le kikina khante kati ahi. Chule nungah ho toh hinkho nom aman thu jong kahin japan tan, kei a dinga chun adou hah lheh jing e. Hijeh a chun kanao kakoi in ago a chun kakap kap tan ahi. Ka inchen u ahung boi khah ding kagel le kaplou thei kahipon ahi. Vangset umtah chun aloi le apai ho toh ahung kihavop phat a chun khamna thei ahin nedoh tan, ju le sa ahung kham tai. Aman khamna thei ahin don phat a chun inchen ahung hahsa tan ahi. Masanga chun tam hih jongle insunga kimanchahna ding khamkham chu sum le pai ahin polut jingin, ahin tun vang aboi tai. Nikhat kajipa phone kabol in kakihoulimpi tan ahi. Hichun keiman jong, He u, lungset tah in in a hung ta o. Insung min kahin ngai uve, chule sum le pai jong kanei tapouve, kati tan ahi. Kajipa in jong, hibang in natoh iboi lai a hi ibola neihin nokhut jing ji ham? Kei jong ahung nom lou neihisah ong, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, he o, lunghang hih o, kahin ngai jeh a kahin kou nahi bouve, katin ahile, kajipa in jong, nang mi ngai kangai khohsan lou pi chu, atin phone athat tan ahi. Chuin kalai in avalin katouvin, kakap kap tan ahi. Kajipa umchan jouse anu koma seidoh ding kanomin ahinla, kitomona joh ahung hikhah ding dipdamnan ima kaseipon ahi. Kajipa chonchavai jongle katehpin vang Pathen ahen. Jingkah le nilhah seh chun eitilkhouvin ahi. Abang le kajipa umchan ho kavet jou lou tengle, in a kilungne ding chu kanom jin ahi. Ahin katehpi le kachanu khankho ding gelna a chun kadalha ngam lhon pon ahi. Chule katehpin eitilkhouna chu, Boi, na u Gou khuti jongle nangin insung hi semin lang hin, hiche insung hi nang khut a kingam ahin, nang louvin hithei ponte. Eini taona lama ihapan pou le Pathen in najipa lungthim hin heitei nante, atin katehpin eimonpi dan kagel le hinlo aum chomchom in ahi. Lhakhat jouva chun kajipa in ahung lhung tan, kakipah lheh jinge. Asen ji ngailou koi um intem. Apotdoh teng jongle ama ngainan alim ho katangkhap noi a chun kakoi in, kakoma um banga chun kagel e. Chuti ahile kajin nomtah in eiumpi jingle, iti kakipah a kathanop ding hitam, kangaicha lheh jing ji e. Ama din taona kamang jingin katehpi toh an ngol a chun taonan kakithokhom lhon in ahi. Kakom ahung lhun tah vang a chun lungmong a chun eiumsah khapon, aphat seh a chun phone in aboi tan ahi. WhatsApp le Facebook a chun aboi tan, adou hah lheh jing e. Kaginmo ahipon, toh le tham neo neo beh a chun eipanpi le kati ahi. Ahin aphachom pon, kei a dinga chun gentheina akibe jo tan. Chuin ka inkote koma kachen, milei laiya an me um ho chu kakilon, sum holnan kajoh ji tan ahi. Kagentheina ho ka inkoten amu teng ule hung kile dinga chun eitem un ahi. Ahinlah kasei in keiman, kajipa hi aphai tia kakichenpi ahipon. Naosen khankho ding gelna joh a um kahi katin ahi. Anun iti ahile apho vang a chun angaipon. Anu jong asugenthei lheh jing e. Kagentheina chungchon a ajinei ahung kisih in kiphinna ding ahol hol tan ahi. Chule kakichen lhun kal kum 3 alhing tan. Chapa kanei lhon lou jeh a chun eihin dalbol pan tai. Gollhang bang a chun nomtah a chun hinkho amangin, family photo jouse asumangin, ama single photo bou akikoi tan ahi. Aloi ho mitmu a chun a in a sohna tong kabang tan. Ajinu kahina mi lah a phondoh ding jong ajah acha tan. Bazar a jong eikilhonpi nom tapon ahi, hijongle kachate toh noma hinkho kaman pou le katin, kathoh hamham in ahi. Kajipan chutia hinkho aman phat na chun, nikhat kakinahpin ajah a chun, He u, najinei nakisih a neilungset talou jongle, hoitah in sei jingin, nang dingin phat aum nalai e katin ahi. Ahin, kachunga chun alung ahangin, nalunga nagel ho chu hin podoh hih in, nalungthim asettoh val e, nanop le na in uva kile jing tang eitin ahile, kalai in avalin kakap tan ahi. Ahinla kakana chunga eivoh lon, kalha ase lheh jing e. Chuin anun ahousen, Boi, napan adam sunga chu kachunga khatvei beh jong akhut alha lou ahi. Numei chu lungset angai e. Nang dinga ichen a genthei athoh a, nang joh naji lima nomtah a iti hinkho naman ham ti geldoh in atin ahi. Kalungnopmo val jeh a chun nikhat katehpi koma chun, Henu, lungset tah in ka-inkote koma neisol o. Nini nithum tobang kaum inge, chutile kajipa kangai hi kabandom ding ahi katin, kahinkho mandan ahetthem jeh a chun lungmong tah chun eisol tan ahi. Ka-in u kalhun a chun kakap pon, kalhi jong asoh poi. Chuin kanu le kapan kajah a, Boi, najipa toh nakiboi a hung jam nahim? tin eina dong lhon in, ahin keiman amani jah a chun, Ahipoi henu, kin khoh tah khat a kajipa apotdoh jeh a kalunghel a kahung maimai ahibouve katin, kajipan eibolna ho chu kaseidoh poi. Ahin nikhat kajipa jolgai thu kaja tan ahi. Anu toh kakap lhon jing e, chule adongmanun jong nao avop dan ahitan, kei a dinga chun athoh hahsa behseh jing e, kakap kap jing tan ahi. Chuin kajipa phone kabol in kahoupin ajah a, He u, ahipoi, hitia neibol hi nakoi mong hinam katin, aman vang eihou ngam tapoi. Ahin aman kakoma kikhen ding thu asei tan ahi. Hijongle kanom pon, achunga kakikhai jingin hakal kakap tan ahi. Kap pumpum a chun ajah a chun, Kei neimil tah jongle boisen khankho ding hin gel temo, achunnu bei a hinkho ahin mang jou nadem ong katin, kikhen ding chu kanom mong mong pon ahi. Ahinla ama vang anom tapon, kei sanga adongmanu alungset joh dan asei in, chuin kajah a chun, Insung pasal lah a mi upa khat kihe a chapa neilouva kaum ding chu ahithei poi. Nangin jong lunggel themin lang kikhen ta hite. Kahin lungset mo jong nahipoi atin, chuin kalha ase valin ajah a chun, Henge aphai, chutia pasal nahin peh thei ding nakimu le nasei bangin umtan, hung vangphan lang. Ahin kei sanga nahin lungset ding koima kimu tapon nate katin, kalhi kakitheh in, kamit tah a kachanu toh kakikhen ding kamu ngam lou jeh a chun, a school kai a ache kah a chun kapotdoh tan ahi. Kache ding kon a chun katehpi jong akap e, hijongle kalhamon in ka in lam u kajon tan ahi. Kache nung a chun kajipan adongmanu akipuilut in achengkhom tauve. Ahin ajinu le anu akitoh tapon, akihou thei lhon tapoi. Chomkhat chu aphanan, ahin lhakhat jouva chun ajinun kachanu asuhgenthei jing thu kajatan, lainatnan kadim e. Chule amani nupa kikah a jong kitomo na ahung um tai. Chutia agenthei phat na chun akisih thu kajatan ahi. Ahin kei vang ka-ong tapoi, ajeh chu keima dei le insung mite deisah khat toh janggop dinga chun kaum lhon tan ahi. Chuin kajipa kasuhmil dinga chun ka-inkoten eilhamon uvin ahin, asen ji mil jou ding koi um intem. Hijongle kei jong ji nei ding kahi tah jeh a chun milmon kamil tai. Nilhah khat katehpin phone ahin bolin kei ngai a chun akap tan ahi. Chuin kei jong kakap e. Hichun katehpi in jong, Boinu, nang kisonpina a kin chenga ibol a, neidalhah hitam? Nang umlouvin kamong jou poi, lungset tah in hung kile tan, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, Henu, nei kisonpina chunga kakipah e, hijongle nachapa lungdei lou joh kahitan. Insung ngai lheh jongleng kei a dingin aphachom tapoi, kati tan ahile katehpi in jong, Hijongle boi, khatvei beh namel mu leng kati ahi, atin, katehpi ngai a chun kakap tan ahi. Pathen in kagentheina a kona chun phatthei eiboh in, kathah ji neina a chun chapa thum le chanu ni kanei in, Pathen kathangvah chim poi. Ahin kaji masapan vang ajinu toh chanu bou anei lhon nalai e ti thu kajai. Keima thusim chunga kaseinom chu ahile nupa kiti hi chanei le pasal dei jeh a kicheng ahipoi. Insung nom sem ding joh a lungtup kimolso jo ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe bol ding ana heimil kit pou hite. Aban ana ngah jing u hite.